Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·chamni koborona rimchaksoa. Ia an·chamon na·simangna aditaming koborrangko ra·baenga. Koborrangko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·emna aro video-ko like ka·e donbo, maidakode gital gital koborrangko salantio knasona gita man·gen. Hai da·alsalni skanggipa koborni gimin an·ching knairangchena. Da·alni skanggipa koborni gimin nigenchim ong·ode batanggimin sal somoio 2005-ni September 30-o an·chingni Meghalaya a·doko aditan golmara ong·anio an·chingni A·chik ripengrang aditan sianirangko nikna gita man·a. Uni bidingon batanggimin sal somoirangonin ia September 30-ko gisik ra·na gita manianiko dakenga. Uni bidingon mijal salni bako September 30-o aditan an·chingni Chandmario candlelight service-rangko dakaha inemna koborrangko man·soa. Na·simangna anga iano video-ni footage-rangko bang·gija mesokna gita sikenga, na·simang video-ni clips-rangko bang·gija nirangchengbo. September 30-ko. Maia sal ong·achim. Na·simang da·alo je video-ni footage-rangko nikahachim ian an·chingni gisik ra·beani ong·a. An·chingni A·chik batgrikrangko gisik ra·na gita krabegipa ong·a. Uni bidingon chasongni chasongna, an·chingni dedrangni dedrangna, su·drangni su·drangna kingkingan an·chingko gisik ra·e manianiko dakna gita nangchongmotgipa krabegipa ong·a. Hai minggipin koborni gimin an·ching knaiba ma·sirangkuna. Minggipin koborni gimin nigenchim ong·ode an·chingni social media-o aditan photo ge·sa da·alo viral ong·engachim. Uni gisepo na·simangna anga ia video ba ia koboro ra·baaha. Ia photo footage-ni viral ong·ani gitade ia bi·sa atchiaonin skoo maiba dagi maiba chin donga inemna an·ching photo-ni footage-o nikna gita man·a. Uni bidingon na·simang comment-rango, comment section-o janape nibo iara maidakgipa chin mancha bi·sani skoo tapatgiparamo. Uni bidingon an·chingna agansogiminrang donga, nikgijako nikgen, knagijako knagen, an·ching pilakkon da·alo chagrongna gita man·enga. Uni bidingon da·alo photo ge·sa jean bi·sa atchiaoni ian skopalo ba skoo aditan dagi dakrang donga aro maiba chin gita dake iano salani donga. Na·simang je photo clips-ko nikengachim na·simangni nikenggipa bi·sa ian atchi daldaloni ia ong·a obosta. Minggipin koborni gimin an·ching knaiba ma·sirangskana. Minggipin kobor ian namen na·simang sakantinan good news ong·enga. Uni bidingon na·simang wa·arangko brena gita sikenchim ong·ode da·alo na·simangna namgipa chance ong·enga. Beben adita bakrangon indake wa·tre wa·arangko man·na gita neng·engjok. An·ching gita dake town-rango banoba city-rango donggiparangde iarangna wa·arangna bilongen dilengjok. Banoba harong ga·sakao donggiparangsa wa·ako man·engjok. Uni bidingo wa·ani damni gimin niatgenchim ong·ode 8-kon 30 inemna aganenga. Haida na·simangna fees-rangko komiatnaba donga, wa·ani kri damde ong·naba donga. Ian jekjak area-o wa·akode man·enga. Na·simang screen-o contact number on·enggipa na·simang contact ka·emna brena gita man·gen. Na·simang nangchongmotgenchim ong·ode, na·simang photo clips-koba screen-o nikna gita man·enga. Ia adita wa·arang donga. Aro na·simangni nanga gita chu·onga gita ianikon brena gita man·aigen. Hai an·ching minggipin koborni gimin knairangkuna. Minggipin koborni gimin nigenchim ong·ode na·simang nok aro ha·arangko ra·na gita sikenchim ong·ode da·alo man·aigen. Na·simang jajrengna gita nangjawa aro nok ong·genchimoba an·chingni ramram samsam nok dakgipa ong·ja, adita nokba nama. Aro uano dingtang dingtang TV, CC camera gimikan complete ong·a, toilet gimikrangan donga. Na·simang brena gita man·gen, na·simang bree dongsana gita sikenchim ong·ode. Koborrangko name dake nigenchim ong·ode ia biapni gimin name dake sandigenchim ong·ode Assam ong·a. Uni bidingo na·song Assamo donggenchim ong·oba maming kenani dongjawa, na·simang screen-o contact number on·enggipa na·simang golpoena ba janapemna iani gimino na·simang decision-rangko ka·na gita man·gen. Aro iano na·simang neng·nikanirangko man·jawa, toilet aro dingtang bathroom-rangba donga. Na·simangni chu·onga gita iano jakkalna gita man·aigen. Minggipin koborni gimin knairangskana. Minggipin kobor na·simang Free Fire, PUBG-rangko kal·emna indin somoirangko re·atana batede an·chingni bank-ni manderang iano game-ko kuliaha. Na·simang iano kal·emna salo 1000, 2000-rangkode kamaina gita man·aigen. Aro iano Dragon aro Tiger-rangko kal·genchim ong·ode na·simang gongsaonin bet ka·emna kal·na gita man·gen. Gongsa sio gonggni, gonggni sio gongbri, gongbri sio gongchi dakerang na·simang skill-rangko bariroemna kal·na gita man·aigen. Na·simang jajrengna gita nangjawa, na·simang kal·na gita sikenchim ong·ode anga comment box-o pin ka·atenga aro na·simangna link description-oba on·enga. Na·simang sakantikon mitela kan·dikbegipa koborona an·chamni koborrangko chakchike knasoania sakantinan antam nam.